Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los nyeem uas Chiv Keeb tshooj 24 txuas ntxiv yom. Nyob hauv Chiv Keeb tshooj 24 no nws muaj uas no ib lub ntsiab lus loj xwb, xws li hais tias yug yuav poj niam rau Ixaj no yom. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog seb uas Chiv Keeb tshooj 24 no ho hais li cas lub ntsiab lus tiag tiag, muaj dab tsi nyob rau hauv yom. Yog li ntawd Chiv Keeb tshooj 24 nqe 1 hais tias nim no Anplahas laus heev lawm, thiab tus Tswv tau foom koob hmoov rau txhua yam uas Anplahas ua tas los lawm. Nqe 2, Anplahas hais rau tus tub txib uas laus dua lwm tus, nws yog tus saib tag nrho Anplahas lub cuab tam yim neej, koj cia li muab koj txhais tes tso rau hauv koj tus huab tais, rau kuv puab tais no, thiab cog lus rau kuv. Nqe 3, kuv xav kom koj cog lus rau kuv ntawm tus Tswv uas yog Vajtswv tus kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb hais tias koj yuav tsis xaiv cov neeg hauv teb chaws Khana-as no tej ntxhais los rau kuv tus tub yuav ua poj niam. Nqe 4, koj yuav tsum mus rau tim kuv lub qub teb qub chaw, thiab yuav kuv cov kwv tij ib tug ntxhais los rau kuv tus tub Ixaj ua poj niam. Nqe 5, tiam sis tus tub txib nug hais tias, yog li hais tias tus ntxhais tsis kam nrog kuv los rau teb chaws no, kuv yuav ua li cas? Yuav cia kuv coj koj tus tub mus nyob rau tid koj lub teb chaws qub, koj lub qub chaw los? Nqe 6, Anplahas teb hais tias, koj nco ntsoov tsis txhob coj kuv tus tub mus nyob rau tid ib zaug li. Nqe 7, tus Tswv uas yog Vajtswv tus nyob saum ntuj twb coj kuv tawm hauv kuv txiv lub tsev thiab hauv kuv cov kwv tij lub teb chaws los, thiab nws yuav muab lub teb chaws no pub rau kuv cov xeeb ntxwv raws li nws tau cog lus tseg rau kuv lawm. Nws yuav tso nws tus tim tswv uas ua ntej koj mus kom koj mus nrhiav tus poj niam rau kuv tus tub. Nqe 8, yog tus ntxhais ntawd tsis kam nrog koj los, koj thiaj dim ntawm kuv tej lus cog tseg no. Tiam sis txwv tu nrho tsis pub koj coj kuv tus tub mus tid li. Nqe 9, yog li ntawd tus tub txib thiaj li muab nws li, yog li ntawd tus tub txib thiaj muab nws txhais tes tso rau hauv Anplahas uas yog nws tus tswv puab tais, thiab cog lus ua raws li Anplahas tau hais rau nws lawm. Nqe 10, tus tub txib uas yog tus saib tag nrho Anplahas lub cuab tam thiaj cab nws tus tswv 10 tus luav thauj tej khoom muaj nqis thiab mus rau hauv lub nroog uas Nahaus nyob pem teb chaws Mexuputamias sab qaum teb. Nqe 11, thaum nws mus txog pem lawm, nws kom cov ntxhuav txhos caug rau ntawm lub qhov tshij uas nyob rau ntawm sab ntug nroog. Thaum ntawd tab tom yuav tsaus ntuj, yog lub caij uas cov poj niam tawm tuaj nqa dej. Nqe 12. Nws thov Vajtswv hais tias, Tus Tswv uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv, thov koj pab kuv kom kuv tes hauj lwm tiav hnub no, thiab ua raws li tej lus uas koj tau cog tseg rau kuv tus tswv lawm. Nqe 13. Kuv tab tom nyob ntawm lub qhov tshij uas yog qhov chaw uas cov hluas nkauj hauv lub nroog no tuaj nqa dej. Nqe 14. Thaum kuv hais rau cov hluas nkauj ntawd ib tug twg hais tias, Thov koj txo koj lub hub dej thiab pub me ntsis dej rau kuv haus, yog nws teb hais tias, Haus mas, kuv tseem yuav daus dej rau koj cov ntxhuav txhua tus haus thiab, ces thov kom tus ntawd yog tus uas koj xaiv rau, koj xaiv rau koj tus tub txib Ixaj ntag. Yog qhov no tshwm sim, kuv thiaj yuav paub hais tias koj ua raws li koj tau cog lus tseg rau kuv tus tswv lawm tiag. Nqe 15. Thaum uas tus tub txib thov Vajtswv tsis tau xaus, Lenpekas txawm kwv ib lub hub dej saum xub pwg tuaj txog ntua ntawd. Lenpekas yog Npethuyees tus ntxhais. Npethuyees yog Anplahas tus kwv Nahaus thiab Melekas nkawd tus tub. Nqe 16. Lenpekas yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev thiab nws tseem yog nkauj xwb. Lenpekas thiaj nqis mus rau nram lub qhov tshij daus dej puv nkaus rau hauv nws lub hub thiab rov qab los. Nqe 17. Tus tub txib thiaj li khiav loo mus cuag Lenpekas thiab hais tias, Thov koj haus, kuv thov haus koj cov dej me ntsis. Nqe 18. Lenpekas teb hais tias, Kuv tus tswv, koj cia li haus. Lenpekas thiaj txo plhuav lub hub saum nws xub pwg los tuav rau ntawm nws tus tub txib ntawd haus. Nqe 19. Thaum nws haus tas lawm, Lenpekas hais tias, Kuv yuav daus dej los rau koj cov ntxhuav haus kom txhua. Nqe 20. Nws muab lub hub dej hliv kiag rau hauv dab dej rau cov tsiaj ntawd haus tag nrho, thiab rov loo mus daus dej los ntxiv dua nws. Ua li ntawd rau tus tub txib cov ntxhuav tau dej haus txhua tus li. Nqe 21. Anplahas tus tub txib nws ib cag ntsia saib puas yog tus Tswv pub kom nws tes hauj lwm tiav los tsis yog. Nqe 22. Thaum uas Lenpekas daus dej rau cov ntxhuav haus txhua tus, nws tus tub txib ntawd thiaj li muab tau ib lub kauj ntswg kub hnyav ob txiaj thiab ntaus nqi ntau heev los khawm rau Lenpekas qhov ntswg, thiab muab ob lub kauj tooj npab kub hnyav 10 txiaj rau Lenpekas coj ntawm caj npab. Nqe 23, tus tub txib txawm nug hais tias, Thov qhia rau koj seb koj txiv yog leej twg, hauv nws lub tsev puas muaj chaw txaus rau kuv cov neeg thiab kuv mus so hmo no? Nqe 24, Lenpekas teb hais tias, Kuv txiv yog Npethuyees uas yog Nahaus thiab Melekas nkawd tus tub ntag. Nqe 25, tom peb tsev muaj quav nyab thiab nyom qhuav ntau thiab, nyob tod muaj chaw rau koj so hauv si. Nqe 26, ces tus tub txib ntawd txawm txhos caug ntua thiab pe hawm tus Tswv. Nqe 27, nws hais tias, Ua tus Tswv uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv tsaug. Vajtswv yog tus ncaj ncees thiab ua raws li nws tau cog lus tseg rau kuv tus tswv lawm ntag. Tus Tswv yeej coj kuv kev ncaj nraim tuaj rau ntawm kuv tus tswv cov kwv tij. Nqe 28, tus ntxhais ntawd thiaj rov qab mus tsev thiab piav zaj no qhia rau nws niam thiab nws tsev neeg mloog. Nqe 29, Lenpekas muaj ib tug nus hu ua Lenpas, ces Lenpas txawm tawm plaws rau nraum zoov thiab khiav ncaj nraim mus rau tom lub qhov tshij uas yog Anplahas tus tub txib nyob. Nqe 30, thaum Lenpas pom lub kauj ntswg thiab ob lub toog npab uas nws tus muam coj thiab hnov tej lus uas Lenpekas piav qhia rau leej niam hais tias yog tus txiv neej ntawd hais rau nws, Lenpas thiaj li mus cuag Anplahas tus tub txib uas sawv nrog nws cov ntxhuav nyob ze ntawm lub qhov tshij. Nqe 31, Lenpas hais tias, Koj cia li nrog kuv mus tom tsev. Koj yog tus uas tau txais tus Tswv txoj koob hmoov lawm, vim li cas koj tseem yuav sawv ntawm no ua dab tsi? Kuv twb tu tau txaj chaw rau koj so tom kuv tsev lawm, thiab nyob tod yeej muaj chaw rau koj cov ntxhuav huv tib tib si. Nqe 32. Yog li ntawd, tus tub txib ntawd thiaj mus rau tom Lanpas tsev, thiab Lanpas thiaj tsaws tej nra ntxhuav cia, muab quav nyab thiab nyom qhuav rau cov ntxhuav noj. Ces nws nqa dej los rau Anplahas tus tub txib thiab nws cov neeg txhua ntxuav ko taw. Nqe 33. Thaum rau tau hmo lawm, tus tub txib ntawd hais tias, Kuv yuav tsis noj pluas hmo no mus txog thaum kuv hais tas tej lus uas kuv yuav hais rau koj tso. Lanpas teb hais tias, Koj muaj lus dab tsi los cia li hais. Nqe 34. Nws pib qhia hais tias, Kuv yog Anplahas tus tub txib. Nqe 35. Tus Tswv foom koob hmoov ntau kawg nkaus rau kuv tus Tswv thiab nws yog ib tug neeg nplua nuj heev. Tus Tswv pub rau kuv tus Tswv muaj yaj muaj tshis, muaj nyuj muaj ntxhais qhev, muaj ntxhuav thiab muaj nees luav coob kawg li. Nqe 36. Xalas uas yog kuv tus Tswv tus poj niam twb laus heev lawm los nws tseem yug tau ib tug tub rau kuv tus Tswv thiab, mas kuv tus Tswv muab tag nrho nws lub cuab tam rau tus tub ntawd. Nqe 37. Kuv tus Tswv kom kuv cog lus hais tias kuv yuav tsum mloog nws tej lus sam hwm. Nws hais tias tsis txhob mus yuav cov neeg uas nyob hauv teb chaws Ka na-as no tej ntxhais los rau kuv tus tub ua poj niam hlo li. Nqe 38. Koj cia li mus lawm tim kuv txiv tsev neeg, mus cuag kuv cov kwv tij thiab xaiv ib tug poj niam los rau kuv tus tub Ixaj yuav. Nqe 39. Thiab kuv nug kuv tus Tswv hais tias, yog tus ntxhais tsis kam nrog kuv los no kuv yuav ua cas? Nqe 40. Nws teb hais tias, tus Tswv uas koj yeej ib txwm mloog nws lus yuav tso ib tug tim tswv nrog koj mus thiab yuav ua kom koj tes hauj lwm tiav. Koj yuav mus yuav tau kuv txiv tsev neeg ib tug ntxhais los rau kuv tus tub ua poj niam. Nqe 41. Tsuas yog muaj tib qho ua rau koj dim ntawm kuv lo lus cog tseg xwb, yog koj mus hais kuv cov kwv tij tsis kam, ces koj thiaj yuav dim ntawm kuv cov lus cog tseg no. Nqe 42. Hnub no thaum kuv tuaj txog rau ntawm lub qhov tshij, kuv thov Vajtswv hais tias, tus Tswv uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv, thov koj pab kom kuv tes hauj lwm uas kuv tuaj no tiav. 43. Kuv nyob ntawm lub qhov tshij no thaum ib tug hluas nkauj tawm tuaj kwv dej. Kuv yuav thov kom nws muab dej rau kuv, muab dej hauv nws lub hub pub rau kuv haus. Nqe 44. Yog nws txaus siab muab rau kuv haus thiab nws tseem mus ce rau pub rau kuv cov ntxhuav haus huv tib si, ces thov kom nws yog tus uas koj xaiv rau kuv tus tswv tus tub yuav ua poj niam ntag. Nqe 45. Thaum kuv tseem thov Vajtswv twj ywm hauv kuv lub siab tsis tau tas, kuv txawm pom Lenpekas kwv ib lub hub saum nws xub pwg thiab nqis mus daus dej hauv lub qhov tshij. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, thov pub me ntsis dej rau kuv haus. Nqe 46. Nws thiaj txo kiag nws lub hub dej saum xub pwg los thiab hais tias, haus mas, kuv tseem yuav daus dej rau koj cov ntxhuav haus huv tib si thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tau haus thiab nws tau daus dej pub rau kuv cov ntxhuav haus huv tib si. 47. Kuv nug nws hais tias, koj txiv yog leej twg? Thiab nws teb hais tias, kuv txiv yog Npethuyees uas yog Nahos thiab Melekas nkawd tus tub. Kuv thiaj muab lub kauj ntswg kub khawm rau nws lub qhov ntswg thiab muab ob lub kauj toog npab rau nws coj ntawm nws ob sab caj npab. Nqe 48. Kuv thiaj txho caug ntua pe hawm thiab ua tus Tswv uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv tsaug. Nws yog tus uas coj kuv kev ncaj nraim tuaj rau ntawm kuv tus tswv cov kwv tij, yog qhov chaw uas kuv tuaj nrhiav tau nws tus ntxhais rau kuv tus tswv tus tub. Nqe 49. Nim no yog nej zoo siab thiab ua ncaj rau kuv tus tswv, ces thov qhia rau kuv paub, yog tsis tau los thov qhia rau kuv paub, kom kuv thiaj paub txiav txim siab hais tias yuav ua li cas. Nqe 50. Lenpas thiab Npethuyees teb hais tias, qhov no yeej yog Vajtswv pom zoo lawm, peb tsis pom qab yuav hais tau li cas rau koj. Nqe 51. Lenpekas nyob ntawd, koj cia li coj nws mus, cia nws ua koj tus tswv tus tub tus poj niam raws li tus Tswv tau hais tseg cia lawm. Nqe 52. Thaum Anplahas tus tub txib hnov tej lus no lawm, nws txhos caug ntua pe hawm tus Tswv. Nqe 53. Ces nws txawm muab tej ris tsho, tej nyiaj thiab tej saw kub los rau Lenpekas, thiab nws tseem muab tau tej khoom pub uas muaj nqis heev rau Lenpekas tus nus thiab muab rau nws niam. Nqe 54. Ces Anplahas tus tub txib thiab cov neeg uas nrog nws tuaj txawm noj haus thiab pw ib hmo qhov ntawd. Tag kis kaj ntug, tus tub txib hais tias, thov tso kuv rov qab mus cuag kuv tus tswv. Tiam sis Lenpekas tus nus thiab nws niam teb hais tias, thov cia tus ntxhais nrog peb nyob xya yim hnub lossis 10 hnub ntxiv tso, nws mam li nrog nej mus. Nqe 56. Tiam sis tus tub txib teb hais tias, nej tsis txhob cheem kuv nyob, tus Tswv twb ua rau kuv tes hauj lwm uas kuv taug kev tuaj no tiav tas lawm, thov tso kuv rov mus cuag kuv tus tswv. Nkawd teb hais tias, cia peb hu tus ntxhais no lus nug seb nws hais li cas. Nqe 58. Yog li ntawd nkawd txawm hu Lenpekas los nug hais tias, koj puas zoo siab nrog tus txiv neej no mus? Lenpekas teb hais tias, kuv yuav mus. Yog li ntawd nkawd thiaj li tso Lenpekas thiab tus ntxhais qhev laus uas ib txwm tu Lenpekas nrog Lenpekas tus tub txib thiab nws nwg cov neeg mus. Nqe 60, ces lawv txawm foom koob hmoov rau Lenpekas li no: Tus muam, thov kom koj muaj tub muaj ki tau ntau txhiab ntau vam leej, thov kom koj cov xeeb ntxwv tau lawv cov yeeb ncuab tej nroog. Ces Lenpekas thiab nws cov ntxhais qhev thiaj caij ntxhuav nrog Anplahas tus tub txib sawv kev mus tsev lawm. Nqe 62, Ixaj tab tom tuaj txog ntawm lub tiaj suab puam ntawm lub qhov tshij uas yog tus muaj sia nyob thiab tus pom kuv, thiab nws tuaj nyob rau hauv teb chaws Kana-as sab qab teb. 63, thaum yuav tsaus ntuj Ixaj txawm tawm mus ncig ua si tom teb thiab nws pom ib pab ntxhuav taug kev los. Nqe 64, thaum Lenpekas pom dheev Ixaj, nws txawm nqis saum nws tus ntxhuav nraub qaum los. Nqe 65, thiab nug Anplahas tus tub txib hais tias, Tus txiv neej uas tab tom taug kev tuaj rau ntawm peb no yog leej twg? Tus tub txib teb hais tias, Nws yog kuv tus tswv ntag. Yog li ntawd Lenpekas txawm muab phuam los npog nws lub ntsej muag. Nqe 66, tus tub txib thiaj qhia txhua yam uas nws mus ua tiav tag los rau Ixaj mloog. Nqe 67, ces Ixaj thiaj coj Lenpekas mus rau hauv lub tsev ntaub uas thaud Xalas uas yog nws niam nyob, thiab Lenpekas tau los ua Ixaj tus poj niam. Ixaj hlub Lenpekas heev, txawm yog nws niam tuag lawm los nws rov muaj kev kaj siab tuaj. Chiv Keeb tshooj 24 kuj los xaus li no yom. Yog li ntawd peb mam li sib cog mus mloog rau tshooj 25 txuas ntxiv yom. Yog li ntawd peb sawv daws nyob zoo.